A los fanáticos que querían ver a de Mir en una comedia romántica les encantó la película y amaron su relación con su cruceta YLDZ. Si bien los dos actores presentaron al público una divertida historia de amor con sus exitosas actuaciones, también hablaron de sus recuerdos del rodaje de la película en la entrevista que concedieron para el podcast Where You Stand, publicado en Spotify. Las escenas de la película, especialmente las ambientadas en Capadocia, se describen al público como una atmósfera mágica. En una escena de la película se mostraban paseos en globo y las magníficas bellezas de Capadocia, que atrajeron gran atención en términos de turismo regional. Su cruceta YLDZ y Demet Ozdemir hablaron en detalle entre risas en la entrevista sobre lo que sucedió en la escena del globo, que es quizás una de las escenas más emocionantes y entretenidas de la película Ask Tactics. Quienes vieron la película se rieron de esos momentos en los que Asl, interpretado por Ozdemir, fue subido a un globo con los ojos vendados y gritó cuando el globo se elevó. Sin embargo, Demet Özdemir explicó en su entrevista que esta escena no era en realidad un juego. Demet Özdemir, quien dijo que montó en globo por primera vez en su vida, admitió que tuvo momentos muy tensos con esta escena. Así que esos momentos en los que gritaba en la película no eran en realidad un juego. Demet Özdemir admitió que le tenían mucho miedo a los globos por su miedo a las alturas. Demet Özdemir dijo: "Me subí a un globo por primera vez y tenía mucho miedo". Explicó que estaban tratando de obtener una buena vista de la escena del globo, pero tuvieron que filmar la escena y aterrizar en 30 minutos. Menos 40 minutos y lo pasaron mal por esta tensión. Destacando que hay poco margen de error para poder terminar la escena lo antes posible, el actor explicó que experimentó un gran pánico y miedo. Al enfatizar que su compañero Sucru se divirtió más mientras él gritaba, el actor dijo, creo que Sucru se divirtió más y se rió porque yo gritaba. «Grité diez veces más de lo que estaba escrito en el guión, me desmayé y me desperté más», dijo la actriz, agregando que realmente vivió momentos de miedo detrás de escena, tal como en la historia. Mientras tanto, Demet Ozdemir y su cruceta YLDZ también contaron sobre un incidente interesante que le sucedió en esa escena. El actor dijo que el amigo cercano y estilista de Ozdemir, Ratke Yocis, le regaló un reloj caro antes de la escena del globo y que el reloj se le cayó de la muñeca durante la escena pero luego lo encontraron de alguna manera y no tenía ni un solo rasguño. Nuestro estilista, Ratke Yocis, que también es mi gran amigo, me regaló un reloj muy bonito y caro para usarlo en el escenario. Me dijo que me lo pusiera, pero le pregunté si estaba seguro por las dificultades que tenía y mi miedo a las alturas, y me dijo que me relajara. Mientras nuestros familiares se retiraban, nuestros socios se retiraban